Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Spiller maache mär e Let's Play mat iech zesummen. A wëllkomm bei der Folg Nummer 28. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei an de Kraterbierg erakomm. Mir ware jo hei scho mol eng Kéier. Sou, et kann et eventuell sinn, dass mer dann hei mussen Surfer benotzen. Voilà, esou komme mer hei direkt op e ganz anere Wee. Ah. Ja, do komme mer jo guer net erop. Dat ass elo eng ganz gutt Fro, wéi mer do eropkommen. Souwäit ech mech erënneren, hu mer dat doten nach guer net. Ja, net dass et en anere Wee nach gëtt. Äh, voilà, lo ass en endlech. Dat hei ass et schued, hei sinn d'Pokémon relativ schwaach. Ech mengen, der wësst et jo nach, hei si mer u sech jo praktescherweis am Ufank vun eiser Rees nach gewiescht. Mee elo musse mer emol eng Kéier hei kucken. Jo, dat wär, dat wäert u sech dat sinn, wat mär do gemengt hunn. Ausser et kéint een och hei uewen iergendzwéich. Hm, kënne mer hei nach fléien? Ah waart, mir kënnen iwwerhaapt guer net fléien, mir si jo an der Höhl. Waart, gi mer mol eng Kéier eraus. Voilà. Also. Hei kënne mer fléien, heihinner kënne mer och fléien. Ech gi soen, komm mir ginn op Evignor, well da kéinte mer profitéieren fir déi eng oder déi aner Saachen ze kafen, wéi mer an der Lëscht gesinn hu mer do jo awer verschiddenes. An hei Haus des Älteste soss, jo, gi mer einfach heihinner. Wéi gesot, wa mer hei net eropkommen, ech weess just net, wéini mer dat doten endlech kréien, fir do mam Pokémon kënnen d'Bierger eropzeklammen. Äh, da wat? Ja, nee. Falsch Richtung. Upp. Muss, also mir missten elo schon hei richteg sinn. Kucke mer mol eng Kéier hire Level. Wéi gesot, wann se relativ schwaach sinn, meng ech, wäerte mer awer Flucht benotzen. Ja, komm. Dat ass, dat ass u sech, ech wëll net soen Déierquälerei, mee jo. Dat ass jo, eis Pokémon si jo wesentlech méi staark, wisou sech elo amuséieren si permanent ze vernichten. Ok, schued, hei ass och näischt, ausser elo e Pokémon. Wat kréie mer hei? Anton! Dat ass mat eent vun deene wichtegste Pokémon an der ganzer Pokémon Saga, esou bal. Universum, Galaxie. Wolke 7 ass och nach seng Fäegkeet. Schued dass mer schon u sech een hunn. Huet zwar Kappwéi. Voilà, top, domadder krut dann och eisen X-Bart Level 38. Dann gi mer elo mol erëm hei erof a kucken. Nee, hei ass och näischt. Jo, da bleift eis just dann deen heitege Wee. Dann iergendeppes. Entweder musse mer do Trapen ero, ah nee, Kraterberg hei eran. Dat, net dass et eppes vun heibannen ass. Hei ass et jo scho mol net. Kéint eventuell hei sinn, well wann ech mech net ieren, fir d'lescht wéi mer hei waren, hate mir nach guer kee Stärker. Oh, e Klingping. Hu mer esou een? Normalerweis jo. Nee. Ja, mir hu schonn esou een. Naja, hei och selwecht, Level 13 mam einfach Fluch. Voilà. Kucke mer mol eng Kéier op der Kaart. Voilà, dat heescht hei misst u sech dat hei sinn. Mir mussen da bestëmmt hei erop goen. Well dee Wee dee mer elo grad do ënne gesinn hunn, wa mer géife Stärker benotzen, kéinte mer u sech just de Steen an d'Lach erandrécken. Dat heescht, do musse mer jo vun ënnen eropkommen. An da wäert hei uewen elo, wou mär grad higinn, de Wee sinn, dee mer musse huelen, fir do uewen hinner ze kommen. Ah, schon erëm den Niwwel. Ok, mir sinn awer richteg. Top. Dat ass richteg top. Äh, dat ass just elo erëm schued, dass mer erëm guer näischt gesinn. Dach, ech gesinn hei eppes. Hei ass iergendzwousch e Pokéball. Gesäit een zimlech gutt, dat rout. A mer kréien hei eng kleng Tiitche mat e bëssen Stärestëbs dran. Mee. A wat, hei sinn Trapen. Do ass e Séi. Oh, Georock. Okay. Hei schéngen dann awer scho méi staark Pokémon ze sinn. Dat kéint dann elo e bësse méi interessant ginn. Oh, wierklech. Oh Gott, ech haassen déi Attack. Et gëtt näischt Schlëmmeres wéi dat dote. Finale. Richteg brutal dat doten. Ok, eise Gastrodon huet dann och elo Level 37 erreecht. Entweder geet et hei net méi weider oder et ass e Steen deen eis de Wee verspäert. Nee, ech mengen et geet net méi weider. Ech mengen elo musse mer eventuell Surfer benotzen. Et ass schwéier ze soen mat deem ganzen Niwwel. Also et geet op jiddefalls mol scho weider. Hey. Dat war elo komesch. Dat maache mer hei séier. Kampf. Dat war elo ganz komesch. Also mir waren am Server an elo huet et ausgesinn, als wäre mer iergendzwéi vum Server eraus oder. Dat ass ëmmer schwéier ze soen mat deem ganzen Niwwel. Et ass just schued dass während eis Pokémon Kämpf net déi selwecht Intensitéit ass un Niwwel. Et gesäit ee wuel dass se um Terrain esou en Niwwel gemaach hunn, mee et wär cool wéi an der Overworld dass mer dann och do de selwechten Niwweleffekt dann hei esou hätten, dass mer schwéier z'erkennen hätten. Voilà. Ok, jo, hei trëppele mer schonn. An hei ass och e Pokéball. Mee awer kee richtege Wee. Hei ass erëm e Steen. Ah, hei geet et scho. Ah, okay, voilà. Äh. Ah, erëm Pokémon-Kampf. Oh nee, e Georock. Hei maache mer awer definitiv Flucht. Déi wäert och bestëmmt d'Finale hunn dowéinster. Dräimol Trapen erop, hei ware mer virkomm als hätt ech. Ah. Ah cool, e Pipi. Oh Gott, wat kënnt do dobäi eraus? Vergeltung, ok, dat geet nach. Also d'Metronom, dat ass mat eng vun deene coolsten Attacken. Dat, dat kann alles sinn, dat kann vu Planscher bis Geovisur sinn. Dat ass ab und zu esou witzeg gemaach. Äh, hu mer hei näischt? Ja, ausser e Pokéball. Ok, cool. Mir hunn eisen éischte Pipi gefaangen. Wat seet dann de Pokédex iwwer de Pipi? Kënne mer et dréinen, da gesi mer vläit och déi Flilleken. Nee, leider net. Schued. Ok. Gewéinlecherweis ass, muss ech soen, ass den Text vum Pipi du genre esou, dass e Pokémon dee vum All komm ass oder iergendeppes mat engem Mound. Sot. Nee, gi mer net. C, voilà. Äh, da war Hei war dach, hei ass dach e Ball, gesinn ech. Der gesitt bestëmmt och de Ball wéi ech hei soss niewent mir op der riets lénker Säit. Ech kommen awer net, ah voilà, elo krut ech schonn. E Beleber, wisou dann net? Ob mer hei kënnen da weider goen? Ech mengen hei ass e Steen. Gi mer iwwerhaapt richteg? Oh freck, mir sinn nach net mol eng Kéier annähernd iwwerhaapt bal zum Schluss. Ok, wéi et mer schéngt, géif ech soen, ass soss hei näischt bis op dee Steen. An nach e Steen. An nach e Steen. Wéi krass, hei si ja nëmme Steng. A mer hei Flucht. Gesot, ech hu keng Loscht. Mir deet dat ëmmer wéi, wann ech gesinn, dass d'Pokémon Final einfach benotzen. Dat, wéi gesot, dat ass einfach déi Attack, déi ech am mannste gären hunn. Dat zerstéiert richteg d'Pokémon. Hei an de Spiller net, gesäit een et net, mee liest mol eng Kéier d'Animes. Voilà, top Genesung hu mer hei fonnt, awer net de Wee. Dat heescht, elo musse mer erëm zeréckgoen. Dann kréie mer hei de Golbat. Ech géif soen, mer loossen se einfach hei e bëssen alleguerte mat Rou. Elo gi mer hei d'Trapen erop. Hop. Medite. Ech mengen esou een hu mer och nach net gefaangen. Nee, hu mer nach net gefaangen. Naja. Top! Mir hunn eisen éischte Medite gefaangen. Ah, an eise Knospi krut doduerch e Level 35. Wat seet dann de Pokédex? Ah jo. Aha, okay. Nee, vun deem flüchte mer awer. Oh, mir sinn endlech den Niwwel lass. Gott sei Dank. Dat, äh, an mir sinn och uewen ukomm. Top. Freck, dat, wéi gesot, den Niwwel, dat ass, dat gesäit ee bal guer näischt. An duerno, wann s de dann nach an enger Höhl bass, wou s de dann eemol déi normal Steng hues wous de Stäerke kanns benotzen, déi aner wous kanns de och nach zertrümmeren, jo dann ass dat schon e bëssen e ganz schwéiert Spill. Jo da, ups, falschen Déngen. Route 216 dann an de Kraterbierg. Jo leider si mer net passend gekleet, hei schneit et. Ah cool! Gesitt der dat? Iwwerall wou mer op de Schnéi trëppelen, ännert sech dann dee Moment de Schnéi, esou wéi am reelle Liewen, also wa mer drop trëppelen. Mee soss e fëllt sech méi séier als am reellen. Woah, Skier! Wat, dat hu mer jo nach guer net probéiert. Eise Vëlo. Ah, nee. Schued, mir kënnen am Schnéi net mam Vëlo fueren. Wierklech? Ah, dat ass zwar elo richteg schued. Dat heescht, mir brauchen dann och esou cool Skier. Wat hu mer hei? Hütte Flockentanz. Ok, da waart, gi mer just kucken, wat fir eng Pokémon hei kommen, an da gi mer emol eng Kéier bis do an d'Haus eran. Oh, e Maschock. Ok, bëssen schonn ongewéinlech bei deene Temperaturen hei e Maschock. Bon, anerwäerts kéint een och soen, dass dat Ofhärtung ass fir de Maschock. Mee da wat, vue que dass mer en net hunn, wisou fänke mer en net? Top! Mir hunn eisen éischte Maschock hei gefaangen. An eise Pudox krut doduerch e Level 37. Schutzschild. Wat hues de scho méi fir Attacken? Ah nee, brauchs de net. Wat seet d'Pokédex dann awer? Okay, ja. Ok, sinn elo bëssen erstaunt. Ech hat elo eppes du Genre wéi en Äis-Pokémon geduecht oder esou. Na hei och schonn erëm e Medite. Ok. Dat du sidd e bëssen erstaunt, dass dat hir Ëmgéigend hei ass. Mais bon, dann maache mer elo emol Flucht. An da gi mer eis hei Flockentanzhütte opwiermen. Wéi gesot, waarmt Bett bréngt waarm Féiss. Gi mer mol eng Kéier eran. Okay. Genau, en plus ass et wierklech kal. Oh, déi schwätze grad iwwert eis, respektiv iwwert eise Vampyro. Nee, wéi en nach Vampyro war. Dat ass jo awer elo schonn e bësse méi länger hier. A mir hunn eng seltene Beere fonnt. Dorunner kann ech mech guer net erënneren. Ok, hu mer iwwerhaapt nach déi Bier do? Dat ass elo scho sou laang hier. Nö. Okay. Egal, vläit fanne mer se oder mir hunn se iergendzwousch higeplant. Op jiddefalls gi mer eis dann elo mol an d'Bett leeën. Ok top, hu mer eis e bëssen opgewiermt, eis Pokémon sinn erëm geheelt an da kënne mer d'Rees da weider hei duerch de Schnéi goen maachen. Oh ok, schued, leider schonn eise Partner de Reservoir net vergiessen, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!